Eso. Ajá. Bueno, No hay extraño porque la por ese sonido viene el cliente con el mamalón, señores. ¿Oyen eso ustedes? Oiga pues. ¡Ah! Oiga. No le da cosa pensar que su mamalón vaya a andar así. Que le ande haciendo ese gran sonido raro. 240-354-8897. Nos vamos con el primer diagnóstico, señores. Bendiciones. Anda moliendo. Anda moliendo hierro. Bueno, vámonos para el taller, pues, papadito.